Chilai hi Ngente lampi, Keng lampi hin. Tua chilai a kipo ho hi Ngente hon anchang akicho uva, gari lhunna chan atol uva, Keng lampi a poh dinga akoi u. Apoh lou lai u hin. Jan lha a jong go ajuh in, go hung juh kit le anchang hi se thei ahi jeh a kaga poh u ahi. Langa lukhuh khuh pa khu KCK lah a aluboh, simi lah a aluboh kiti tabang a. Alen pen te. Tua che ho hi Nomjang KCK lah a dinga hi achapang behseh umlou hi. Ahan che hi ve. Chapang sese. Atha lai sese hi, lhai lhung uve jong hitam. Khatcha kimu pha tapon. Tua pute ani hi KCU lhon tan. Ahivanga Ngente kho kithopi nomna le KCK gelkhohna jal a lhakona hung lhon ahi. Chilanga. Chilanga. Kaikuzen juna pupa khu KCK chairman hi. Ningkum a jong hin hiche tabanga apon tho jeh a, tukum a jong poh pai pai kit hi. Tua kamasanga hi KCK ngailutna jal a kum 40, ma kum 40 na val tai a. Kum 40 ahi chan a KCK a ipanpi nalai hi. Amaho jal a hi KCK hi kihai mai mai ahi. Achol lai tau hi, malang a kon kap hen. Amasapa hi ningkum a group khat na leader ahin. Anunga pa hi chairman hi. Ama hi kum 40 chan KCK a pang nalai. Tua hung teni hi KCU joh kasei teni chu hin. Assam kan tah vang KCK ngailutna beilou hi. Anunga pa hi assistant secretary hi. Gollhang hin lai nunga hon kivet uvin.